Thanks de, aunty. Yeah, smile. Hey, church na jabo? Jabo, pastor, hoile bi na. Ghor te uncle la saman lobole. Uncle kuntu la? Uncle. Nai, nai, nai. Dia pastor log kuribo. Ahibi de. Hello, hello. Ai, si. Lockdown khulise, hoile bi sada la tu dam bi namibole bi nohoi. Last piece ase. Etu dailise koile muk te bi naulabo etia. Dam namana tak muk te wa naulabo. Jesus is the winner man. Pastor, etu tu camping te na, youth camping te etu gana kura tu moi la mon bishi chushi de. Game to bhal thakise de. Oi, etu la nam pra score olop khilai dim moi. Sate. Expense, expense ase. Sorry, oi. Last piece de. Ki? Apni duijon etia boha tu ki karne ase jane na? Etu khan karne ase tu. Ami nishina kuribi na, ami tu prayer center te jai kena aise tu. Etia tu sabi. Hey, hey. Mota khan tu holi holi hoise. Sob change hoise tu moi tu. Etu khan kha tu na. Oi. Etu khan hi khabi oi. Oi. Duijon la dak sabi. Ami bi enika thakise to, hoile bi etia to moi fully change hoise to etia to. Ketia para? Aji para change kurise moi bi. Ami 1 week nishina moi bi prayer center te thakise. Moi sob change kuri dise, etia to moi etu khan to nochobo moi. Ketia bi chobol bi nohoi moi. Etia to moi la asar te duijon khai thaki de. Hai, sati da, jane. Kiman deri charibo paribo sabo. Hoile bi na, ekta kotha kobo no. Aji la preaching na, biya ase koa nai de. Hoile bi, iman lamba. Moi to iman para ghuma nai to. Manu khan to na, preaching bhal kurina, chota, short and sweet. Enika kurile bhal ase. Apni koa hosa ase. Khata kuri kena bhal para bujai dile etu ase to. Apni koa nishina bhal lamba lamba tani tani kena aru etu la opor te kotha bi eman slow para koi. Adha church manu khan to ghumai jaise aru ki. Duijon para koa to hosa ase. Moi hunise manu khan tai la awaz recording kuri ghumabo time te huni kena ghumai koi do. Ki koi dibo na? Hoile bi. Moi thakise koile na. Moi thakise koile to manu ke engage bhal para kore. Manu ke engagement bhal para kore, short and sweet. Iman khata kuri do. Ajikali ki kuri ase, apart from Bible la topic bi dhali kena, etu duita mix kuri kena kobo lage duita tu manu khan ke. Same hodai January to December ki takhan preaching kuri ase, aro same aro next year bi aro January to December etu same ja ase. Etu tu kina kurina etu tu, charibi, charibi. Sathi. Duijon kun jiti ase? King to moi ase na. Apni hara ase Bethel. Sabi kun jiti ase? Aro, sathi. Fasting ek din adha hoise. Kinga ja ase? Try kura ase hoile bi temptation, temptation hi temptation moi ke bishi ahi ase hoile moi try kura ase. Bhal ase. Dikhe. Apni charibo koise nohoi? Moi apni duijon ke charibo tu koise, hoileo moi life te ketia bi nakhabo koi kena apni duijon ke koise. To kali la to stamina la kotha koi thakise, chingam la kotha koi thakise. Smile apni bi nohobo. Manu bishi dikhise. Press center te jai na, ai na chingam khai thakibo. Piche te sunflower khabo, motor khabo. Apni hoise na? Hoise na? Na aro kiba kobo? Nohoi na.